«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Установить. Ҡуйыу. Установить рекорд. Рекорд ҡуйыу. Установить рекорд. Рекорд ҡуйыу. В Башкирии установлен рекорд суточного прироста заболеваемости внебольничной пневмонией. Башҡортостанда дауахананан тыш пневмония менән ауырыуҙың тәүлек артыуына рекорд ҡуйылды. В Башкирии установлен рекорд суточного прироста заболеваемости внебольничной пневмонией. Башҡортостанда дауахананан тыш пневмония менән ауырыуҙың тәүлек артыуына рекорд ҡуйылды. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».